Vuelta, no le manda pronto el papá. De iras que me da. Pucha, ¿cómo se mete ese señor? Sí. Se meten, oiga, qué feo. Necesito que no se me caiga. Ya llegamos tarde. Solo borrachín. ¿Eso fue? Sí, eso. ¿Qué fue venir? No dejaron echando llave.
Esta es la categoría 50 que estamos compitiendo en esta gran ocasión. Necesitamos cualquiera que quiera muy sabroso. Para el embajador, Vespa. Necesitamos